Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang nonton video ini, seperti biasanya, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Amin. Ya Robbal Alamin. Baik, di kesempatan kali ini, saya mau reaksi sebuah video. Pemimpin Malaysia panik, bahasa Indonesia tak terbendung lagi. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Kaum Melayu Malaysia yang konservatif rupanya benar-benar panik dan bingung menghadapi perkembangan bahasa Indonesia. Terutama setelah bahasa Indonesia menjadi bahasa resmi UNESCO. Mungkin kaum Melayu Malaysia takut sekali, mereka akan jadi kaum yang benar-benar kerdil, karena bahasa Melayu Malaysia jelas tak laku. Mereka yang kelimpungan adalah pemimpin dan profesor Malaysia yang selama ini gembar-gembor bahwa bahasa Melayu telah mendunia dan dituturkan oleh ratusan juta orang. Tentu saja, profesor seperti Awang Sarian dan Abdul Muati termasuk dalam barisan ini. Begitu pula mantan Perdana Menteri Malaysia Ismail Sabri. Nah, baru-baru ini Ismail Sabri melawat ke Thailand. Dia menghadiri sebuah simposium di Universitas Teknologi Thanyaburi, Thailand. Simposium ini mengenai masalah logistik dan pelabuhan, tapi pada kunjungan itu Sabri juga meresmikan pengkajian Melayu di Thailand yang menfokuskan pada penerbitan kamus Melayu Thai. Yang menarik, Sabri masih berhalusinasi mengenai bahasa Melayu dan ras Melayu di Asia Tenggara. Ia tetap mengklaim bahasa Melayu tersebar luas di Asia Tenggara, tapi tanpa menyebutkan bahasa Melayu yang mana. Yuk kita simak lawatan Sabri ke Thailand. Administration Technological College TGBC pada Isnin telah melancarkan kursi pengajian bahasa Melayu dan ketamadunan oleh bekas Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, lapor Sinar Harian. Dalam majlis pelancaran Global Business Administration Technological College TGBC pada Isnin telah melancarkan kursi pengajian bahasa Melayu dan ketamadunan oleh bekas Perdana Menteri Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, lapor Sinar Harian. Dalam majlis pelancaran tersebut, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata kursi itu merupakan titik permulaan bagi memperkenalkan pengajian bahasa Melayu dan ketamadunan Melayu di kolej dan universiti lain di Thailand. Beliau berkata dalam majlis pelancaran berkenaan, TGBC perlu diberi pujian kerana menjadi institut pengajian tinggi pertama di Thailand yang mewujudkan kursi pengajian bahasa Melayu dan ketamadunan. Beliau turut mengucapkan terima kasih kepada TGBC kerana menyumbang dalam usaha mengembangkan bahasa serta peradaban Melayu khususnya kepada generasi muda. Tambah beliau, mempelajari dan mengkaji peradaban Melayu dengan mendalam adalah penting khususnya dalam kalangan generasi muda untuk meningkatkan pemahaman bagi menjalinkan kerjasama yang lebih erat dalam rantau ini. Sebagian besar orang Malaysia memang masih berhalusinasi bahwa bahasa Melayu mereka itu hebat dan dituturkan oleh ratusan juta. Orang Malaysia yang menganut pemikiran seperti Awang Sarian atau Sabri masih banyak hingga detik ini. Berikut ini adalah salah satu contohnya. Menurut mantan Perdana Menteri kita, Encik Datuk Seri Ismail Sabri pernah mengatakan bahawa bahasa Melayu berada dalam lingkungan 10 bahasa popular di dunia. Yang ni mengikut Astro Awani yang dikeluarkan oleh 28 November 2021. Jadi yang ni jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu kita tidak mati. Dan kita tentang menunjukkan bahasa Melayu juga pernah dikeluarkan dalam sumber berita Media Corp Singapura yang mengatakan bahawa
bahasa Melayu menduduki tangga ke-6 dengan lebih 280 juta penutur di dunia meliputi Singapura, Malaysia, Indonesia, Brunei, sebahagian penduduk Thailand dan Filipina. Kemudian menurut kajian, disebabkan saya seorang doktor jadi kena ikut kajian, Ilma Wani Osman dalam jurnalnya, jurnal pun saya bawa tak tipu. Okey, yang di jurnalnya, dalam jurnalnya beliau mengatakan bahawa bahasa Melayu di dunia mengangkat martabat bahasa Melayu sebagai bahasa utama di dunia. Jadi perkara ini jelas menunjukkan bahawa bahasa Melayu kita tidak mati. Okay. Mungkin masyarakat anggap bahasa Melayu sudah mati, jadi mereka menggunakan bahasa Inggeris. Okay. Pada pandangan saya, masyarakat yang menggunakan bahasa Inggeris ni tujuan utama mereka hanya untuk menunjukkan status mereka. Apa yang dilakukan oleh Malaysia tentu saja amat terlambat. Indonesia sudah bertahun-tahun mengajarkan bahasa Indonesia di sejumlah universitas di Thailand. Mahasiswa dari berbagai universitas di Indonesia juga silih berganti dikirim ke Thailand untuk membantu pengajaran bahasa Indonesia. Selain itu, banyak pula mahasiswa Thailand yang belajar langsung di Indonesia. Berikut ini adalah contoh kegiatan pengajaran bahasa Indonesia di Thailand. Saya dari Phuket. Rumah saya di Phuket dan saya mahasiswa. Saya 19 tahun. Saya dari Thailand. Saya tinggal di Bangkok. Saya mahasiswa. Dahulu tari gending Sriwijaya merupakan permintaan pemerintahan Jepang yang ada di Kepresidenan Palembang. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video dari Trend Publika. Malaysia sampai hari ini masih terus untuk bisa menduniakan bahasa Melayu, tetapi nampaknya sudah telat. Bagaimana bahasa Indonesia sudah menjadi bahasa resmi di UNESCO. Ini berarti bahasa Indonesia sudah lebih duluan mendunia daripada bahasa Melayu yang ada di Malaysia. Tapi apa yang dilakukan Malaysia ini justru bagaimana Malaysia itu lebih baik bisa memperbaiki kondisi bahasa Melayu di negaranya sendiri. Karena masih banyak warga Malaysia, baik itu Melayu, Cina, juga India, masih banyak banget yang tidak fasih, tidak paham, tidak bisa berbahasa Melayu. Justru yang penting diselesaikan dulu sebelum berangan-angan bermimpi untuk bisa menduniakan bahasa Melayu di ranah internasional. Oke teman-teman ya, demikian satu buah video. Menurut teman-teman gimana usaha dari Malaysia yang sampai saat ini masih gigih untuk menduniakan bahasa Melayu? Silakan teman-teman bisa berkomentar, tetapi jangan lupa like and subscribe channel ini. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya.